This is GBPI TV11 Zamboanga, an affiliate station of 5 Plus Manila. El encabezamiento del Maga Noticias. Ciudad de Zamboanga, el continua está bajo na ECQ. Necesita estudiar reglamento para el General Community Quarantine. Oficial del DOH Malingasa si pone bajo na General Community Quarantine el Ciudad. City Social Welfare and Development Office ta preparaya para el second wave na dalida del food packs. Menoraw ta kumpra el venta na tiangge de Santa Cruz por causa na quarantine pass. Este portion taliba con ustedes El Budget Wise. I love Budget Wise. Pasok sa budget. Y ahora, el número uno noticias Odessa Bacano. STL, Dateline, Zamboanga. Buenas, querido Piedra Zamboanga. Yo soy Ronnie Gledo y este es el Dateline Zamboanga. El más grande historia ese día. El presidente Rodrigo Roa Duterte extiende hasta na Mayo 15 el Enhanced Community Quarantine na National Capital Region y na cuantos otros mga lugar. Pero el Ciudad de Zamboanga, el continúa según está bajo na ECQ. Aquí el historia de Marifita Mayo. Yaabla el alcalde María Isabel Climaco Salazar na Dateline Teleradyo que ay continua esta bajo na Enhanced Community-Based Quarantine el Ciudad de Zamboanga. Siendo tiene pa siyempre magakaso de suspected COVID-19 ta registra aquí. El alcalde habla prioridad siempre de suyo el protección del mga vivientes del ciudad contra el mencionado enfermedad. So I would like to exercise our general provision, general welfare clause, Attorney Kian, Yes, ma'am. that the protection of the people of Zamboanga is my priority. It's Este pronunciamiento del alcalde viene después y anuncia el presidential spokesperson attorney Harry Roque en antes aga que ta evalúa ya ahora el Interagency Task Force COVID-19 National si extende pa ba con el ECQ na cuantos maga probinsya o ponia con este maga lugar bajo na General Community Quarantine. Ta incluhi en este mga lugar el mga probinsya de Abra, Ilocos Norte, La Union, Cagayan de Isabela, Nueva Vizcaya, Marinduque, Camarines Sur, Aklan, Capiz, Samar, Western Samar, Lanao del Norte, Misamis Occidental, Misamis Oriental, North Cotabato, South Cotabato, Maguindanao y Zamboanga del Sur, donde ta considera el gobierno nacional ta está bajo el ciudad de Zamboanga. the city of Zamboanga, all its 98 barangays, remain under enhanced community quarantine pending the recommendation of our doctors. All right. We do not see any means that will merit the lifting of the ECQ until they are able to analyze the situation because we're expecting once other areas have general quarantine, then we will be expecting the arrival of people into the city of Zamboanga and this will complicate our stringent measures Yes. that we are doing este momento. Por eso, para desaleja kita na enfermedad, en este tiempo, mantene kita con el enhanced community quarantine. Depende con la recomendación del mga doktor, si apla hasta el fin del mes, and then we shift to general quarantine or modified quarantine, then let it be. Asungun kun Roque, baho na General Community Quarantine, pwede ya hinay-hinay mandabira kon el mga empleyado na trabaho, pero el está siyempre na casa, el mga bata hasta edad de 20 año, el mga senior citizen y el mga vulnerable na enfermedad. Implementa kon el curfew de noche para kon el mga non-workers ya lang. Hinay-hinay ya manda opera otra vez con el mga transportasyon de público considerando que hindi mandalasukan el mga pasahero adentro del vehículo. Hinay-hinay ya abrir con el mga malls pero el mga edad de 21 hasta 59 lang el puede entrar. Y por último, manda ya resumir con el mga essential construction projects. Pero asegun con el City Health Officer Dr. Dulce Amor Mirabite, necesita pa implementa con el ECQ na syudad por causa kay no pa sila pwede man flatten con el curve o no pa sila pwede as baja con el mga kaso de COVID-19 aquí na syudad. Presente tiempo, 267 suspected COVID-19 case el ya registra na syudad. 8 el confirmado, pero na 8 ya queda ya bueno el 3, mientras el 2 caso talla na Manila. Si General Community Quarantine, tiyan na mga other establishments man open. So we will be hinay-hinay tan open ya gani si, and then we will also have mga gente, no, influx del mga gente na di aton community. If that happens, then our control for monitoring, our control for identification and isolation of those with symptoms of COVID or suspects of COVID will be added. So mas queda difícil man monitor kung nakalkien mga tiyan na mga sintomas. And with the influx of people and with people moving around in the city, el transmission del diaton infection will be higher. Mientras tanto, el mga lugar que ya menciona si Roque ay continúa esta bajo na ECQ hasta na Mayo 15 amo el NCR, Benguet, Pangasinan, Bataan, Bulacan, Nueva Ecija, Pampanga, Tarlac, Zambales, Batangas, Laguna, Cavite, Rizal, Quezon, Oriental Mindoro, Occidental Mindoro, Albay, Catanduanes, Antique, Iloilo, Cebu City, Davao del Norte Province y Davao City. El magalugar baho na moderate general community quarantine amo el Negros Occidental, Negros Oriental, Siquijor, Davao del Sur, Davao Oriental, Sultan Kudarat y Lanao del Sur. El magalugar baho na low general community quarantine amo el Apayao, Mountain Province, Ifugao, Kalinga, Ilocos Sur, Batanes, Quirino, Aurora, Palawan, Romblon, Camarines Norte, Sorsogon, Masbate, Guimaras, Bohol, Biliran, Eastern Samar, Leyte, Northern Samar, Southern Leyte, Zamboanga del Norte, Zamboanga Sibugay, Bukidnon, Camiguin, Davao Occidental, Sarangani, Agusan del Sur, Dinagat Island, Surigao del Norte, Surigao del Sur, Agusan del Norte, Basilan y Sulu. Marifita Mayo, Dateline Zamboanga. Después que declara el Interagency Task Force COVID Nacional con la nueva clasificación del Community Quarantine, donde el congresista Cesar Jiménez Jr. hace apelo ahora con el Task Force COVID-19 de la ciudad para principiar estudiar el policía y el mga guidelines, y por ejemplo, el pone bajo la General Community Quarantine de la ciudad de Zamboanga. Este según para tener daan preparado guidelines y protocols, en tal caso, el queda en buena mente a el condición de la ciudad contra con el COVID-19. Oficial del Departamento de Salud, Balingasa, se pone bajo la General Community Quarantine con el ciudad. Taki el historia de Albert Luna. Este aga el presidente Rodrigo Roa Duterte ya publica un anuncio junto ng miyembro sa Interagency Task Force del COVID-19 del Gobyerno Nacional. Uno del mga anunsyo ya as el IATF amo kay continua el ECQ ng Luzon y cuantos mga lugar na Visayas mientras sa Mindanao. Solamente el Davao del Norte y Ciudad de Davao lang el continua con el ECQ hasta na Mayo 15. El mga probinsya na Rehiyon 9, el bajo na moderate risk como el Zamboanga del Sur, mientras el Zamboanga del Norte y Zamboanga Sibugay tali na low risk y base na mandato del presidente, que después el Abril 30 necesita man downgrade con el ECQ para el General Community Quarantine o GCQ y cuantos mga negosyo el necesita hinay-hinay abri, incluido el Public Works y el Mass Transport. El Assistant Regional Director del DOH 9, Dr. Joshua Brillantes, se expresa su lingasa si en tal caso el sucede este, siendo manada según esta implicación na sektor de salud. Ito yung pinakamahirap na desisyon that will be ang gagawin ng local chief executive natin, no? Like for example for Mayor Beng. Especially that she will be considering the health or economy of the of the city. So for me as a health professional, nandito kami pabor sa health because especially na before we have to downgrade or we have to make a decision, dapat may parameters tayo na pipilian or criteria that we have to follow na dapat itong mga criteria ay in place before we downgrade from yung ECQ na at to GCQ. Necesita asigun anay sa Belverdad, Estado del Ciudad de Zamboanga y cercano probinsya antes man lift con el ECQ y hace con este General Community Quarantine. So se lang asigun este si puede trabaja el di ila laboratory ali na fasilidad del Department of Agriculture quien hasta ahora tiene pa cuantos mga problema teknikal. Ngayon sana ang last day na we can operate that, but because of some circumstances that is beyond our control, especially that we are still awaiting for the samples, no, to be sent from RITM, and as we know that RITM has been scaling down their operation. Necesita anay sigun trabaja mucho el sector de salud y gobyerno lokal del ciudad para identificar mga grande quarantine y isolation areas. Siendo ta continua pa subiki-subi el número del mga suspected case y probable case alina Zamboanga City Medical Center, como ko se presenta si Dr. Justin Paber, también en denantes agad na virtual press conference. The trend is there's a slight trend going down and then nagka-flatten na. But for our suspect probable cases, yung mga cases natin, you can see that's the yellow line. So there's an increasing trend also of the suspect probable cases in the past 2 weeks. Medyo nagka-flatten ng konti, but the general direction of the graph is still going up. Na presente tiempo necesita asigun prepara el gobyerno lokal con el mga parametros. Si por ejemplo tiene mga implementing rules and regulation na lifting del ECQ para na GCQ. Albert Luna, Dateline Zamboanga. Yabla el City Social Welfare and Development Officer Maria Socorro Rojas que ta preparaya sila para el second wave del dalida del relief goods. Según con Rojas, esperanzado distribuir sila con el mga relief goods para na second wave na siguiente semana. Sa distribuía el este CSWD con el relief goods na mga vivientes base na pink sticker que ya dale sila de más temprano. Mientras tanto, ya habla si Rojas, total de 15,000 food packs también, el ya aumenta el DSWD na gobyerno lokal. Hopefully, LD aton next wave man roll out kita by next week. Mucho ka naton ta pregunta por causa el second wave. Menaraw el quien ta compra venta na tiangue de Santa Cruz por causa na quarantine pass que controla el salida de mga gente para anda comprar comida. Daki historia de Emil Tuban. Mga bentero alina Santa Cruz Market reklamaya kay menos el dila benta después se implementa con el usada del quarantine pass na ciudad. Ya queda poco lang el mga gente ta anda manchangue alina Santa Cruz este día kay el quarantine pass ay lang el ta puede entra na pueblo. Este bentero de mga prutas sa Evelyn Napal Cruz Antonio tabla kay era ay kabaya este ta imprenta kita el enfermedad de coronavirus para puede queda normal el diaton vida. El su mga benta de saging queda negro ita prinsipyo man bulo kay menoraw el magata kumpra. No, anti na sir, chene kin andak, chene tin kumpra, gara-gara lang el saging. Ase lang negro ang saging, pichi-pichi. Asun con este un ventero de pescado si Henry Trumata, siguro no hay mas gadsen el mga gente, kay especialmente el mga pobre, kay no hay matamen sila trabajo este mga tiempo. Dahil mahina gayon senyor ho. Kaya el gente ne maayagat siguro sen para kumpra. El tapo digat manchangi munamente aquí el mga chenya lang sir. Na tiangge de Santa Cruz no puede mas entra el mga bihikulo, taman dahil lang sila deja apuera. El mga van y mga truck lang el ta puede entra para puede ase abahal mga karga. Na gate di ila chene tabisya para saka el temperatura del mga gente, itapidi tamen sila kung di ila mga quarantine pass antes ele puede entra adentro. Emil Tuban, Dateline Zamboanga. El siguiente na mga noticias. Implementación del quarantine pass hindi pa full blast. Sa payout ta continua. Número del violador na ECQ na Peninsula ya llega ya na 3,000. DOH ta prinsipya training del contact tracing na maga LGU. Buracho persona na hora del curfew ya agara el pulis. Este y otro noticia después de cuantos maga aviso. Budget-wise Ayala, Sangali, and Santa Maria is now open and ready to serve you. Convenient to shop, affordable appliances, grocery items, housewares, school supplies, and more. Spacious parking area. The most convenient place to shop. Shop now and bring your family at Budget-Wise Ayala and Budget-Wise Sangali. We are serving you better. Soon to open, Budget-Wise Talon-Talon. Budget-Wise, pasok sa budget. May I take your order, sir? Choco butternut, please. Ako, yung butternut. Choco butternut. Butternut? Butternut. Choco butternut. Parehong masarap. Pero magkaiba ang sarap. Parehong Dunkin' Donuts. Choco butternut. Butternut. Values-oriented, well-rounded students. Windsor now senior high ready. Located at the heart of the city. Come and join us now at Windsor. We are socially responsive and globally competitive. Standard education, Windsor is a friendly school. Your key to success. I am proud to be Windsorians. Hooray! They're proud to be Windsorians. Yeah. Now you can be Windsorians. They can now be Windsorians. Visit us now. Windsor International College now accepts senior high and college enrollees located at Tomas Laudio Street fronting RCBC Bank with telephone number 955-5811 or you may call or text at 0917-770-6938. Alan Haplas Soy, ang haplas na mapalis sa Visayas ug Mindanao. Sud manginubo isip kargador, hago kayo ang lawas. Kining may edad ta, andaran sa arthritis ug rheuma. Salamat na lang kay dunay talan. Ako trabaho sa opisina, whole day nga mag-atubang sa computer. Resulta, may panahon nga manakit akong likod ug abaga. Naanda nako nga haplasan nako og talan. Hayahay kaayo ang epekto. Ayos kaayo ang soothing effect sa talan haplasos oil. Pangontra sa sakit tungod sa rheumatism, arthritis ug ubang pagpanakit sa kalawasan. The magic of radio. This is the epicenter of music entertainment, From the northern to the southern tip of the Philippines. giving you the most complete radio experience. Crushing the competition is the country's number one. Number one for new music. The world famous We are Magic 95.5. Quarantine pass hindi pa según full blast el implementación. Takel storia de Marifit Mayo. Yable el portavoz del mando policía local, Police Captain Edwin Duco, que hindi pa sila implementa totalmente con el quarantine pass. Este por causa kay tiene del mga familia na cuantos mga barrio no hay pa poder recibir con el quarantine pass. Asegún con Duco, tiene del mga persona ya pasa na checkpoint sin el quarantine pass, pero en vez de kuhi kanila, yaman de lang kanila volve otra vez. Pero el momento según puede completa con el dalida del mga quarantine pass na kada familia, hindi mas sila ay dale pa konsiderasyon con el mga violador, especialmente según que tiene sila orden, estaba na di ila higher headquarters para queda mas estricto na checkpoint na implementación del ECQ, incluido ya el quarantine pass. No ay paanay kita kuhi kasi we understand that there are people who have not received el de ila pa quarantine pass. They make it as an excuse. Pero no ay kami tamin man allow kanila access, no. What we did is that we merely sent them home, no. Unless for emergency cases as evaluated by the personnel from the checkpoints. A mediante con este habla si Duco que a favor ele para darle un poco de consideración con el mga frontliners ken ta anda na tiangge o na farmasya estaba na di ila mga trabaho maskin de pa este el día que debe sila anda na mga tiangge o farmasya base na di ila quarantine pass. We are confronted also with some other law enforcers, especially the restriction of frontliners, no? Man remind lang kita kay el frontliners di aton are on actual duty. Siya to pa sila off duty kabar di ila quarantine pass is nandi ila duty. Kila yala lang man dila access to basic needs. So be considerate in frontliners kasi we don't encourage people on duty to go on grocery. Ispira sila na di ila off duty. It so happen kay no sila quarantine pass pero off duty di ila. But we must remember that they are our frontliners. So be kind to them. Extend liberality. Mientras tanto, y habla si Duco que base na di ila initial observación, efectivo manera el implementación del quarantine pass para limita con el movimiento del magahente. Este por causa kay desde a principio según sila implementa con el quarantine pass del abril 23, bien menor ya el magahente afuera y el magavehikulo na kalsada. I could see that poco ilang el vehikulo ara compared to previous. El challenge about akel mga purpia o mingguaw ara kasi most of those who are coming out from the residences are possessed with quarantine pass. Marifita Mayo, Dateline Zamboanga. Total de 15.314 familia ya na 21 mga barrio el ya puede beneficiar con el 5.000 de pesos asistencia financial del DSWD bajo na Amelioration Program. Según con el City Social Welfare and Development Officer, este día, abril 24, na 11 mga barrio también ya se con el payout. Incluido ya aquí el barrio del Zone 3, donde más de 100 mga vivientes del residentes el quien ya cualifica na programa. Tamang acorda si Rojas con el mga beneficiario del SAP para usar con el SEN na importantes necesidades como el arroz y otros pa. Taripiti kita, especialmente aquellos que ya recibí el 5,000, donde kita te pone 5,000, that will be for basic food, medicines, toiletries, and other basic necessities. Idali ka namon form around 242. So yan yung qualified lang 160. They're only 160. So the other yan disqualified because they are a lot of them as pensioner. Número del violador del Enhanced Community Quarantine na entero península ya llega ya na cerca na 3,000. Dakil Soria de Albert Luna. Dentro del 39 días Enhanced Community Quarantine na Rehiyon 9, el autoridad bajo na Police Regional Office 9 ya pwede man record con el cerca 3,000 violador del ECQ. Sigon con el Deputy Regional Director for Operations y Commander del Task Force COVID Shield del PNP na rehiyon, Police Colonel John Guyguyon, que total de 2,877 ya ella pwede sila kondusi na estasyon ke mga violador del ECQ. 1,861 el yaman warning sila, 19 yaman penalize sila, 1,116 el ya aresta, mientras 7 el detenido, 104 el yaman file sila el mga kaso. El Ciudad de Zamboanga según el tiene de con todo alto número del violador donde alcanza 896 violador. Ya ordena del pasado día el Chief PNP General Archie Gamboa que hindi mas sila man warning este tiempo. Por eso, tiene que arrestar ya el PNP aquí na rehiyon. Sigun kun guyguyon, tiene sila mga celda prepara para kun el mga violador del ECQ. Umabot ng 2,000 plus yung ating na-warningan. Violators, yes. Mga violators and na-warningan yung iba. Kaya lang mayroon pang mga sa arrested natin, may mga 7 pa na under detention and 104 cases. Ang pinakamarami po sa ano is dito po sa Zamboanga City, ano, 896. Cuantos mga probinsya ya implementa también con el dila uso del quarantine pass este tiempo como na ciudad de Zamboanga. Este según para controlar el número del mga gente ta sali na mga casa para compra el di ila mga supplies. Albert Luna, Dateline Zamboanga. Sa continúa según el entreño del Departamento de Salud Región 9 con el mga doktor, nurses, hasta con el mga personajes. del gobierno local que necesita según sila man entreño na contact tracing y el sacada del mga samples para na testing en tal caso man operate con el COVID laboratorio na tumaga. Según con el Departamento de Salud Región 9, total de 127 na ciudad de Zamboanga el yaman entreño sila para el local sampling, mientras 59 también para na Zamboanga del Norte, 98 para na Zamboanga del Sur y 74 na Zamboanga Sibugay. Bracho persona na hora del curfew y agarra el pulis sa historia de Emil Tuban. Pulis y mga tanon si agara con el dos mga tomo persona alina barangay de Tumaga y Tetuan anoche. Ya durmi na estasyon alina Police Station 6 na Tetuan el un persona, después se reclama el su mismo nana, kayan waras daw este na diila casa alina Cabato Road anoche. Por eso el policía pone con él alina diila holding area, mientras bajo pa este na influencia de Tumada. El nana no hay mas man plano planta caso con el de anak. Mientras tanto, talitamen na Police Station 7 na Santa Maria este si Jan Jan Tonyal. Después kanila reklama el dila Bisinos alina Masud Drive na barangay de Tumaga. Kaya toma este sila, yaman waras pal compañero de este si Jan Jan. Kung Jan Jan liba para alina Police Station 7 na Santa Maria, inay mas mantamen anda el reclamante para hacer su reclamo. Emil Tuban, Dateline, Zamboanga. Cada día, lunes hasta sábado, la presentan con ustedes la radio y televisión, el programa del Ciudad de Zamboanga. Este es Dateline Teleradio, 3 horas cada día. Taman junto con ustedes, mga veterano y respetado anunciador y comentarista, que hay guía el discusión del día, na mga asunto que tiene hacer con la ciudad y el mga vivientes aquí. Este es Dateline Teleradio. Aquí na GBPI TV 11 in a 95.5 Magic FM. Noticias, entrevistas y mga reports junto con el de aton mga compañeros y compañeras afuera. Este es Dateline Teleradio. Queda informado. Sabe el más reciente noticias, el mga suceso que ta ocurrí aquí na aton ciudad y na mga cercano lugar. Todos te, aquí na Dateline Teleradio. Kailangan natin mga Pinoy ang mga magsasaka tatlong beses sa isang araw. Kaya naman, suportado ko ang mga magsasakang Pinoy. Binibili at kinakain ko ang produkto nila, lalo na ang bigas. Bukod sa masarap, ligtas pang kainin. Dahil kapag bigas Pinoy, mataas ang kalidad nito. Masarap na, safe pang kainin. Sa ating mga bayaning magsasaka, suportado namin kayo. Sama-sama at tulong-tulong lang! ¿Cuándo? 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 Junto con Ronnie Nieto. El discusión, Wani Sangada. Todo lunes a las 9 hasta las 10 de la hora. Y miércoles, después del Dateline Zamboanga. Y cada domingo a las 2 del tarde. ¿Cuándo? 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 Junto con Ronnie Nieto. El programa que te discutí el mga issues del semana. ¿Cuándo? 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 Junto con Ronnie Lledo. ¿Cuándo? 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 May I take your order, sir? Choco butternut, please. Ako, yung butternut. Choco butternut. Butternut? Butternut. Choco butternut. Parehong masarap. Pero magkaiba ang sarap. Parehong Dunkin' Donuts. Choco butternut. Butternut. En el segundo debe evitar el mga vivientes comprar con el NFA arroz na mercado este tiempo. Según con el Assistant Regional Director del Departamento de Agricultura aquí en Región 9, si Bel Bawi, Este por casa, este maga nuevo arroz del NFA, maga locally produced rice, que según estaba na Molave, Zamboanga del Sur, que buen clase y barato pa el precio. Este ya viene después que tiene ta reclama ahora que tiene mal olor arroz del NFA na mercado. Según Kunwi, necesita lang lamay buenamente el mga arroz antes de cocir para perder el olor de este. Tiene jovencita que es víctima de tajo. Taki historia de Emil Tuban. Un 14 años menor de edad ya reclama alina Police Station 6 na Tetuan después con ella tahial sospechao alina barangay de Tugbungan anoche. Yagarhal mga pulis itano de Tugbungan con este si Dennis Dahid, 20 años residente de alina Barigon, Tugbungan. Ya tiene caliente argumento el sospechao y el reclamante. Después este sospechao vende cellphone keypad con el reclamante. Pero habla reclamante kaya promete este ay dale el Android cellphone. Ya golpea al grupo del reclamante, por eso es saca el bolo, ya tahya con el víctima, ya tiene este yuta herida na su mano. No hay más por sige planta caso con el sospechao, y ay gindalang este caso na di ila barangay. Emil Tuban, Dateline, Zamboanga. El Zamboanga City Jail ta implementa ya ahora con el dila electronic dalaw que puede usar dila mga preso que tala mga persons deprived of liberty. Según con el warden del facilidad, si Giant Chief Inspector Nathaniel Alhas, que tiene que ya pone un internet connection el Departamento de Información y Comunicación y Tecnología, kanila mientras el International Committee of the Red Cross ya dona también kanila mga tablets que puede usar el dila mga inmates si por ejemplo quiere kanila man video call el dila mga familia. No hay según dalaw na mismo facilidad para evitar infección del COVID-19 igual allí na Cebu City. Tiene también según bastante comida para con el mga más de 1,000 preso na mismo facilidad. Animal largao ta sa kalayat basura na mga kamino. Otra vez, takista report di Emil Tuban. El mga perro largao ta queda perwisyo kay taase estos kalayat con el mga basura na kamino. Principio a las 9 del noche no hay más quien ay puede sale afuera na kamino, mga perro lang el tali. Tsenebes ta ase pa sila lagas con el mga motorsiklo tapasa. El mas umalin aki kay tahala sila con el mga basura para na medyo del camino ita se kalayat. El mga barangay kapitan de este lugar no hay más tiempo para kuhi con el mga perro, kay ay pone sila atensyon con la distribuida del mga relief goods y mga quarantine pass na diila mga bibientes. Emil Tuban, Dateline, Zamboanga. Tres el confirmado muerto Abu Sayyaf, el que puede matar el mga soldado na dila reciente encuentro allí na Patikul Sulu del pasado día. Y alcanza según 34 minutos el encuentro del 45 o 45th Infantry Battalion hasta ya puede sila encontrar con el mga cadáver del alias Guru Khalil, Udal Daid alias Buda y uno desconocido persona. Estos ya muri na encuentro, mga retrato na social media que verdad mga miembro del Abu Sayyaf envuelto na mga asalto contra con el militar. Mientras tanto, el militar también allí na Bayog, Zamboanga del Sur, ya puede también man encuentro con el mga miembros del comunista grupo. Da continúa según el encuentro en delante standen, no hay pa completo detalles acerca el más reciente report. Y ahora la condición del tiempo para esta noche y mañana junto con Albert Luna. Buenas noches, taki el dato en condición del tiempo para esta noche hasta mañana. El entero ciudad de Zamboanga, el posible pa siyempre experiencia el efecto del localized thunderstorms, mientras el parte del central Mindanao te experiencia el efecto del easterlies. Amo es el de aton condición del tiempo para esta noche hasta mañana. Este es Albert Luna ta habla el tiempo sin descanso el cambio. May I take your order, sir? Choco butternut, please. Ako, yung butternut. Choco butternut. Butternut? Butternut. Choco butternut. Parehong masarap. Pero magkaiba ang sarap. Parehong Dunkin' Donuts. Choco butternut. Butternut. Naka 36 días del Enhanced Community Quarantine na entero ciudad, notable que ta tiene buen resulta en la implementación del Quarantine Pass. Este por causa que ta menora el número de mga gente quien ta sale afuera para comprar comida, medicina y otras más. Este movimiento del gobierno local ya aprecia el Departamento de Salud na Región 9, siendo este tayuda manda hace tarda el local transmission del COVID-19 na ciudad. No hay más sale reportado positivo na COVID-19 na ciudad por una semana. Por eso, talí el idea del este General Community Quarantine que posible implementar na ciudad. El General Quarantine ta permitir con el excluido persona que sale afuera para trabajar. Tiene excluido negocio que el abrir y excluido public transport que el viajar, basta observa siempre el, como se llama, physical distancing. El permití resumir el trabajo ng mga construction del mga proyecto. Este movimiento necesita estudiar el Task Force COVID para, en tal caso, implementar. El mga ciudadano sabe qué modo seguir con el nuevo reglamento. El presidente Rodrigo Roa Duterte y habla que debe el público aprender a aceptar que el vida del mga Pilipino hindi más queda normal igual como de antes. El COVID-19 no hay pa cura, por eso no hay posibilidad que el queda normal el vida del mga vivientes por causa controlado todo el movimiento. El Departamento de Educación junto con el DICT estudia el, como se llama, online classes na mes de septiembre o diciembre para el mga bata en demás obligado reportar na escuela por causa na physical distancing. El City Social Welfare ya reporta que ya termina ya el distribución del food packs na todo barangay na ciudad. Por eso, tali sila ahora ta prepara mga food packs para distribuir por segunda vez. Mismo mga konsehal que mga elegido opisyal de ciudad amo ta ayudan na distribusyon ng mga barangay que ya designa kanila para facilitar. Mientras tanto, 24/7 también, él ta trabaja el alcaldesa María Isabel Clímaco Salazar para asegurar que protegido el entero ciudad de Zamboanga y el mga vivientes contra con el contagioso virus. Ese por medio del mga preventive measures que ta implementar na ciudad bajo na Enhanced Community Quarantine. Junto ta trabajar la alcaldesa con el Departamento de Salud y la Oficina de Salud y el entero Task Force COVID-19 na Zamboanga. Un poco de comentario para aquí na cuando. Tell me cuándo. Para de ustedes, opinión y comentario. Envíana cuando. GBPI TV11 News Department, número 22, Campaner Street, Zamboanga City. O llama al teléfono número 991-2970 o 991-2971. Y esta noticia para este día 24 de abril 2020. En calor de este damas y caballeros del Dateline Zamboanga, yo soy Ronnie Liedotalo. Muchas gracias. Y hasta la siguiente noticia. The magic of radio. This is the The epicenter of music entertainment. From the northern to the southern tip of the Philippines. Giving you the most complete radio experience. Crushing the competition is the country's number one. Number one for new music. The world famous We are Magic 95.5.